Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo. Ti umuna apasat, ti serye tayo itaalawas, anapauluan, pamakawan. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kada sumangpot ka nga gapo iti opisina ti negosyom. Di talatan bibliotika ti pagigyanam. Anya ka diti parikot mo. Tinaskan, kat sumangsang petak dito'y mansyon. Dahita ti pakasurunakan ka. Manipod nagasawa ta, kasta kalatan, jaylatan ex-girlfriend mo, ti adda dita panunot mo. Si ka lang roden ting kalaysak. Pinapanaw ti dadakkel ta ti ex ko. Jak pulos ammo no napanan na. No kayat mo amaamuan no sa dino tinapanan na, di mangibaon ka ti mangbirok ken kwa na ija impyerno? Masiguradok nga wan ijay. Mabalin ka di, nga ibaon ka ijay. Peste ka titikas to abiyag! Buisit! Basol ko ka di, tinungpal ko ti kalikagom yung nga ikalaysa ka. Anya ka di pa'y ti sapulan. Si kakadiday tamasabat ko, Ethan? Dakkel din agbaliwam. Nagdayag kan Moreno. Kasla ka artista. Claire? Uy! Nagpudaw ka matananagyan ijay syudad. Saanan asikatay kanayon asutilin mi idi? Abardangisay. Kumusta kan? Papanam ko ma. Mapan ko kumalaan ti tangdan ko nagarado kinitata kanor. Makitang tangdan ka nga agarado? Syakmat, sa anak mat nagtuloy ang nagadal. Awan ngamin pagadal ko. Anya nga iti trabaho mi ijay syudad? May sak a servidora iti restaurant. Wen gayam, aga sa pulan da iti janitor. Kayat mo ka di ag janitor? Kayat dak nga ta. Tapno amom, kayat kumot ti makaurnong. Tapno ituloy kumot lang ti panagadal ko. Nanang, mapanak mamat ijay syudad. At da kano ba kanti atrabaho ijay ko na ni Claire? Anya at trabaho dayta. Janitor kano nanang. Kayat ko ngamin ti makaurnong. Tapno ituloy kumot lang ti agadal. Awan nga ta ti dakes a mapasamak ken ka ijay. Adu kano tinaluko ijay syudad. Nanang, saan mo't nga amin na kanito kat adda na loko? Mabalin mo't aliklikan ti gulo? Tapno mailisi kay ti anyaman amadi a mapasamak? Pagdagasam nga ibarawk. At da kano servants quarter ijay nanang. Anusan laeng tanailat kano. Apay anak karubwat ka. Papanam. Ijay syudad antay. At da kano agur-ure at trabaho kijay. Apay, awan trabaho ditoy. Adda trabaho ditoy. Anusan nyo basitin ti trabaho dito yante? Kaya't kung amin ti makaadal. Saan ka pumanaw? Awan tagtrabaho ditoy. Pasensya kayon. Ngam sana ka makaurnong iti panagadal ko dito yante. No kwarta ti sapulen ti makaadal. Kwarta mat lang ti sapulen ti agarado kan agmula. Padasak mat ati mapan ijay syudad ante. Barang mayat tigasat ko ijay syudad. Itarayam kit din ti trabahom ditoy. Saan ka pumanaw? Pinalubusam kit din api manaw dayjay nga ampun mo. Anya ti kayat mo asawan. Di mo kayat nga isagana na tinasayat ang masakbayan na. Namnamam ka di nga danasaya at amasakbayan na ijay syudad. Imbag ditoy tadda agarado kan agmula. Saan aga po taampun ko kat kastan ti tratom kan kwa na. Kaya't mo asawan, siya kun ti agarado, tawan matan dayjay nga ampun mo. Sige, tapno di mo mat ko na. Aradom ti maaradom. Ta ipaaradok mat ti panakabatang ko. Na, ta isakit mo jay saan mo akapkapin ano? Siya, kabsat na. Kabsat ka ngagpaiso. Ngam nadungdong mo jay anak ko kanyak ngam sika. Ni, da kayo mati masabat ko. Ethan kan Claire. Nagkuyo kayo mat? Apay, agtaray kayo? Anya? Apay, gaputag kuyog? Agtarayan? Sa tino kumangay ti papanan nyo. Alangan mat nga iti pagadalan.
Saan mo't apapil ti awit yo? No di kat, dadakkel abag. Kwa, ada bakante at trabaho iti pagtrabahwak. Umay mat ni Ethan, tagtrabaho mat ijay. Aya? Ada yun samot ti pagtrabaho iti pagad-adalak. Imbagkan ka, tagad-adal ka, Sara. Da kami, agurnong kami pa'y. Sakbay nga ituloy mi ti panagadal mi. Amang ano ko na yung agadal kayo? Wano, agasawa kayon. Saan kami ang makaas-asawa? Trabaho ti unaan mi, tapno makaadal kami. Apay kadian naliday kayaw, sir. Apay nga inawis nak dito ibar. Ada nakadamagak. Amasigog kano idi ti ex ko. Idi pinagsinada kami. Amuyo ka day, no ayan na, sir. Saan ko nga mo? Ayan nga tati anak mi. Kaya't ko ang makita. Kaya't yu ka day, tamangala tayo iti detective amang sapol no ayan ti anak yaw, sir. Wan man, Conrad. Saan kami anadaan iti anak ni Olga? Tamay samet alupas. Anya ka diti probinsya na JX yo, sir. Itad ko kan katinagan kan address na. Saan ko makadanon kini Olga daytoy? Makarengreng ngamin tingiwat na ko. Ariglado, sir. Mangnamnama kayaw. Si kakadinday ta, Sara. Ay sus, naglukmag ka matan. Agad-adal ka, saan ka di? Uwan, nana. Ijay syudad ti pagad-adalak. Wan gayam, nana. Nasabat ko mataisan kan Claire. Mapanda ka no ijay syudad. Itarayan dalang ti trabaho da dito'y away. Masurunak. Saan ka di nga agtaray dagi jay, nana? Amok pa yun kadagijay. Awan bibiyang ko kadakwada. Adda ka di suron mo iti anak ni manang mo, nana? Saan ko akanakan da jay? Anya ti kayat mo asawan, nana? Apay nga inruar mo tiladawan day ta ex mo. Anya ti kahit asawan day toy. Adda nakadamagak. Amasikog kano gayam idi pinagsinada kami. Kaya't ko ang makita ti anak mi. Ti kadila ang anak yo ti kayat mo ang makita? Wano, pati ti inana. No kumata mabalin, kat pati inana. Ngamsaan mo't amabalin. Tadda ka kat ngarod. Mangin insulto ka kadi? Sinong batak laang mati sa lutsod mo? Kat tapno saan ka mainsulto ako nam? Saan nga minatila damdamagam nga awan kay saskan na? Makapawan ganas! Peste! Saan lang asikati kasta tirik nana? Uray siyak. Awan matan ganas ko. Ingka pa'y agpa-picture. Ta ikabil ta iti bayo datam. Sigurado nga ta maalaak. Amangan no adda nakauna. Iso nga rod adarasen ta. Tapno di da ka maunaan. Ay, mabiit man lang. Addan sa picture ko dito wallet ko. Kitaak no adda. Tapno uray sana ko nagpa-picture. Agawaam nga rod. Tamapantan. Nasingpat ka diti amom iti restaurant apang isarkam kanyak? Wen, nasingpat siya lalaki. Angam, siya asawa na. Sagpaminsan lang arudan nga umay. Kunam no agbusing tingiwat na. Kan kanayon anak nga to dagiti kiday na. May mayat no sagpaminsan nga umay. No kasta ti kababalin na. Kumaa. Tano ka na yun. Hay, talaga ang makapa-stress ti galad na. Addan nasarakak a detective, sir. Intad kong tinagan kun address ta iksyaw. Nasayat no kasta. Masarakan na nga tati ex ko. Kunamot ti kinatulag ko, amapan ka no iti address nga intad ko. Mabiit siguro amaamuan no ayan ti iksyaw, sir. Kumusta nga ta ni Ellie nga ex ko? Maamuan tantaw no agreport ti detective. Sayang na ayat. Pinagsina dagiti naganak kada kami. Impasawa dakit din iti babae a Lopez. Uray ko ma, no nasaya ti ugali na. Sir,
Kasano anaam-amuyo ti eksyaw? Agkadalan kami idi. High school kami pailaang idi. Ket nagayan ayat kamin. Sigurado nga rod, sakit tinakam na itinapasamak, sir. Agpada kami sakit tinakam na. Nagin-in narakop kami lang nga nagsangsangit. Idi pinagsinada kami. Saan ka kumangagmulmula ito? No adda dito'y ni Ethan nga anak-anakan mo. Mabalin ka di. Saan mo asasawan ti ampon wano anak-anakan? Agpaisumad ti bagbagak. Apay nagsanti daram iti anak ko. Anya ka di ti basol na kan ka. Manipod adda day jeng ubing. Ison tinapatpatagkan ka ngam iti siyak akapsat mo. Kasla ka lang pampanunot nga ubing. Pagimunam ti anak ko. Idiawan pa'y day jeng ubing. Siyak aming ti pangip-ipanam iti atensyon mo. Apay, ubing ka kadipay apaasikaso. Dakkel ka, Antorio. Anya timbaga ti detective. Kwa, sir. Nabayag ka no anatay iti sakit, ti agnagan iti Eli. Sapay ko ma. Tada iti sidong ti apo. Kasimot ti ayatek. Ladingitak ti in-report ti detective, sir. Makipagrik naak. Agyamanak. Nasaam da ito anamuak. Kat, ayan nga tati anak mi. Ti amuda, kat naganak ka naw. Ngam di daam mo, no ayan ti ubeng. Ayan na nga tan. Masapul asapulak ti anak ko. Isu ti mang tawid iti sanikwak. Isu ti sumaruno abiro kan ti detective, sir. Nayunan tayo ti detective amang sapul. No sa dino ti ayan ti anak ko. Matungpal, sir. Anya ka di nga ili tinangigapwam kini Ethan iti ubing. Nagkatrabahuan kami iti inana idi ubing pay ni Ethan. Siyak tininang na, taggayam kami iti inana. Kahit ayan ita di inana. Natayan iti sakit. Ulilan adamang ni Ethan. Siyak laeng ti katakunay-nay na. Isu nga, di nagsakit. Siyak laeng ti kadwana. Apay nga rod, adi mo impan ti ubing iti ampunan. Kinid daw na asan ko abaybayan ti anak na. Nagkariak mo asan ko abaybayan. Pinagparang mo ka nga rod nga anak mo iti kinabalasang mo. Iti simangpet ka dito'y away tayo. Imbilang ko nga anak ni Ethan. Dito'y kapay, taibagak ka ni sir dita opisina na, nga da i-recomendak a janitor. Sige, Claire. Urayan ka dito, Iruar. Urayik arumar ka. Noan niya ti ko na ni boss. O sige, di na ngamin kayat nga agigiddan ti umunag iti opisina na. Kayat na katsagay sa. Ingka nga roden. Urayan ka arumar. Panawan ka pa'y nga rod dito'y Paunagan ka no ibaga ni sir nga umunag ka. Sige lang. Sir, adda i-recomendak a janitor. Ayan na ngay. Adda di tarwar ti opisina, sir. Paunagam. Takasaritak no kabalan na mutlang ti agtrabaho kas janitor. Kabaalan na, sir. Narwam itirigat akas kanyak. Nagapumat ijay away. Paunagam nga roden. Tapno makapagsarita kami. Sige, sir. Adala ang ditarwar. Ayabak laeng. Etan, umunag ka kanon ko na ni sir. Sige. Naimbag abigat yo, sir? Ha. Anya ti apelyadom. Anya tinagantinam. Ne, apay ka di, sir. Yawat mo ti bayo daytam, Ethan. Yawat mo adagos kanyak, tibayo daytam. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te seryetayo italawas ang napauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo,
ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itiingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, baknang a komersyante ni Salvador. Pinagsina ida ti dadakkel na, kan ti sigud akayan ayat na. Taim paasawa da kan ni Olga apada na abaknang. Iti sabali abangir, sakbay apimusay ti ina ni Ethan. Asigud akayan ayat ni Salvador. Impampun na ti ubing kan ni Anita. Iti panaglabas ti panawan, naamuan ni Salvador ang masikog ti ex na, idinagsina ti dalanda. Naduktalan na, anabayag gaya man apimusay ti ex na. Iti may sang aldaw, nag-apply ni Ethan, kas trabahador iti restaurant ni Salvador. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anya ti apelyedom. Anya tinagan ti inam. Apay ka di, sir. Ethan, yawat mo ti bayo datam. Iyawat mo adagos kanyak ti bayo datam. Adtoy, sir. Sana mayos ti apelyedom. Awan ka di ti amamom nga agmayos. Awan, sir. Clavier ti apelyedok, sir. Awan ka di ti amamom nga agnagan iti Eli Mayos. Awan, sir. Anita Clavier ti inak. Oh, kasta ka di. Kunaklakit din. No, anya, sir. Lipatin yan. Mabalinda ka panawan dito opisinaak. Sir, agtrabaho ka din ni Ethan ditoy? Please, sir. Sige. Mangrugiitan. Isurum no anya dagiti aramidan na. Agyaman kami unay, sir. Apay nga taakas jay ti reaction ni sir. Idi nakita na ka. Mas dawak mat nga rod. Uray siya. Naklaatak. Tsak mailadawan ti rupa na. Apaman nakita na ka. Amang ano da kaing ingas ko nga mamuna. Nalabit akas na. Di na magnapay adagos ti inam kan apelyedom. Anya nga ta ti istorya iti likodan ti kinataok. Sikat ti makasungbat dita. Wano, ninanang mo ti makaibaga. Ay, maistoryak to man kininanang ti reaksyon ni boss. Idi nakita nak. Madamag ko man gayam. Nakitam ka din ni tatang mo? Saan? Kunamat ni nanang. Anatayan ni tatang, idi ubingak pa'y. Sir, anya ka di day takit kita takas la mariribukan ka. Dahito man kaskastra ka, janitor. Kaing ingas launay day di Eli nga ex ko. Ha? Ay, kita akman. At iti bayo day na. Kitaan tiladawan na. Kaing ingas day di Eli. Nataer abaraw. Sa bali mat ti apelyedo kan lugar na, sir. Mayos day di ele ako nayaw. Idin to tak Clavier mat day tawi. Kanayon mo man asiputan day ti abaro. Apay akas to'y ti mariknak. Ha? Anya ti marikrik nayo ako nayaw, sir? Diyak maawatan. Ngamawan pangipagbagam. Diyak kayat amaamuan da. Apas pasiputak kan kaday ta abaro. Ariglado, sir. Ay, sir, inawat yu ka din kas janitor? Inawat ko. Nga uray awan experience na. Kagap-gapo na kano, ijay away. Si kamat gayam ti kabarbaro nga empleyado.
Amom kadimot lang ter aramidam. Ikagumaak, sir. Ha? Di nakawagan iti sir. Manong langin. May saak mat nga empleyado dito, oy. Siya ti makannawan ni sir. Nabayagak nga minin dito, oy. Kasta ka di, Manong. Sapay ko ma. Tagbayagak mat ditoy. Ubing ka pa'y. Di ka kadiagad-adal? Agurnungak pa iti pagadal ko, Manong. Anya ti trabaho ni Tatang Mau? Jak pa'y nakita ti amak, sir. Hubingak pa'y kano, idi natay. Ay katinam nga ay. Anya mo ti trabaho na? Manalon kami, sir. Ngam basit lang ti taltalunan mi. Iso nga imayak ditoy. Tapno agurnungak iti pagadal ko. Manalon kanumat gayam ti pamilya ni Ethan. Awan kanun amana, sir. Asino ti agtalon? Tay may mat ditoy. Day tatisaan ko adinamag, sir. Kunana nga agurnong kanaw para iti panagadal na. Nasingpet nga ubing nga rod no kasta. Ngam si putam latta. Nupod numat lang ti bagbagana. Ay, sir. Kayat yu kaday. Tadamapan ijay ilid nga agimbistiga. Sige. Ngam masapul asan da nga agpadlaw. Manglimlimo da. Tapno di da maamuan nga dagim imbestiga. Sige, sir. Awagak ti may sa detective. Tamapan iti lugar da itan. Masapul asaan ang nakakotse ti mapanijay. Ariglado, sir. Kumuyugak iti detective. Tapno makitak ti lugar da itan. Kampay iday. At dagayam ko amapan ko pasyaran ni Jay. May saka di ti baryoyo ko ni Ethan. Wen Manong, agkabaryuan kami. Agkaadalan kami pa'y idi elementarya kan high school. Ay, at damot kat barkadak ijay Santa Ines a baryoyaw. Amangan no inakmat pat pasyar to Jay. Ay, kasta ka di, Manong? Makitam tumot nga ron ti baryumi, Ay, ayan ka di ti paradaan ti jeep amapan ijay. Asidaglaang mat iti bus stop, Manong. No makadisag kayo ijay ili, damagan nyo lang ti paradaan ti para Santa Ines. Damagag, no adda pa ijay ti barkadak. Sakbay amapanak. Daytoy ka di ti pagluganan amapan ijay Santa Ines, ading kaw. Wan Manong, itakadilaan nga mapan kayo, ijay? Wan, ading kaw. Dangamin gayam ko amapan ko pasyaran ijay. Sa dino ka di abanda ti papanan nyo? Nalawang amin ti barangay mi. Ha? Ay, ijay man asidag ti ayanda, Claire? Kastagayam. Umuna amadanon ti ayanda. Itibatog ti umuna a waiting shed. Adda ka di mat kaaruba da ijay? Adamot ka aruba da nga agnagan iti isan. Jaklaan mo, no nagtaray da adwang. Nagtaray? Agayan ayat da ka day. Saan ko nga amuman ka nagijay adwa? Nagkuyog da pimanaw. Amangan no nagtaray da. Sino nga tadi nagdamag may papan kadakler kan Ethan? Apay, anya ka di ti dinamag da. No asino ka no ti akin anak kadakwada? Apay adamdamagan da. Sika ka di ti nagdamagan da. Una, idi kwan, nagpadaya damot. Dinamag mo ko ma, no apay adinamag da. Sinong bataklat na ati damdamagan da? Diakon nagdamdamag. Sino nga'y dagita? Anya ti panggap da, taapay nagdamdamag da. Dinamag da no asino ti amanitan. Imbagak mat ajak ka mo. Tas simangpet ka nga addan ubam nga ubing. Imbagam ka di nga anak ko? Imbagaklat na nga rood asimangpet ka idi nga adda ubam nga ubing. Anya ka diti pa kakumikumam ita. Kanayon ka mo't abisi. Kanayon pa'y abisi ti cellphone mo. Anya ka diti pa kasiknaram no bisyak. Di ka matiramraman na. Inta kumamot agtur. Uray di Hong Kong laan. Jak masango ti aktor. Ingkano kayat mo?
Itad ko ti masapul mo. No di na kayat ako yugan. Adakan ka dayta. Ado ti as asikaswag. No kayat mo. I-process mo ti papeles mong agtur. Ada ka di kaduam ngagtur. Dagiti amigak. Ngam kadwada mo't dagiti asawa da. Siyaklaan ti awan kakuyog na. Imbagdag iti amigam. Tawan ti adu apaka kumikumanda. Uray ka na yung dangagtur. Mabalin lata. Sir, naamuan may anak ni Bakat Anita ni Ethan. Apay nga ta akaing-ingas launay day di Eli. Naira na lang ata. Nalabit akas ta, sir. Adumat nga minti agkakaingas a tao. Nalagaan tirik na kenkwan. Iliw ko la siguro kini Eli. Nalabit akas ta, sir. Ngam, iti sumagmamanong aldaw akaadda na ditoy. Nagagat kan nasingpatmat ni Ethan. Sa anak-anak kamali ang nangalakan ko na. Numakaadal, agbaliw mo tibiyagda nga gina. Saan kano anak asawa ti inana, manipod ubing pay ni Ethan. Anak na kano iti kinabalasang ni Ethan. Kaslamot lang iti anak ko. Anak ni Eli iti kinabalasang. Tasan kami pa'y nagkalay sa idinasikugak. Sir, kasano tayo itaas sa pulan ti anak yaw? Saan ngagsarday dagiti detective amang sapul? Sapay ko ma, tamasarakan da. Apay analiday kay manang. Agda ka di parikot. Mailiwak iti anak ko. Kaano nga tanga umay pumasyar mo't dito'y away? At dayta ka manin. Iliw manin iti anak-anakan mo. Napatag kanyak ti anak ko. Makiasawa kamot ngamin, tapno maadaan kamot iti anak. Sino ko mga iti asawa? Mga asawa ka di iti balasang? No balasang, kasano ko mga agsikog kat babae kamot. Mangin insulto ka ka di? Katagpay sumat. Lalaki atap no agsikog ka. Sige, dita ka pa'y dadapapanak. Pimanawan ti kapsat ko. Ay, kasano ko maamang asawa iti babae, kat babae matiloko. Anya ka di ti araramidam na tirabaw ti dakkel abato, nana. Adda na pang panunutok. Mapan ka di jay sudad. Una, nana, adaming klase mi inton bigat. Makikitam ka di daitan kan Claire ijay sudad. Adayo ti pagad-adalan mi, iti pagpapaayan da restaurant, nana. Manipod idi pimanaw ti loko. Siya kon ti para arado. Saan ka di nga agadal dagi jay? Jak manam mo. Ang mga nogdindinadan adwa. Dayta mo ti atap ko. Tanaa si dagda iti tunggal maysa. Ang mga nuinton sumangput na. Kat masikugan ni Claire. Kasta mo ti atap ko. Saan da maituloy di panagadalda? Mabalinta siguro nga aginrol inton umaya pa nagsiserek. Umanay nga ta ti urnong ta? Di oray santa nga inrol amin na subjects ta. Ininutan ta. Agtrabaho talat ta. Kiddawan ta nga rod ka ni boss ti oras ti panagklase, kan panagtrabaho ta dito restaurant. Kayat na nga ta. Ang mga no di na kayat ngay. Padasan ta ang makisarita No di na kayat, di pasensya. Inton sumarno laangan ti panag-enroll ta. Sayang no maitantan manin ti panagadal ta. Kapilitan no saan nga umanugot ni boss. Hello, Nanang. Nakaawag kayo, Met. Mailiwak, anak ko. May kawak iti kaawan mo dito'y balay. Di kagdanag, Nanang. Inton makalak iti bakasyon ko. Umayak po masyar dita. Wen man, anak ko. Sumagmamanon abulan mo dita. Kaya't ko nga agawid ka pa'y kuma. Wan, Nanang. Nagtulag kami kini Claire nga kuyog kami nga agawid. Mangala kami iti bakasyon mi. Kaano ka diti plano mapanag-enroll, anak? Inton umaya pa nag-enroll ko, Nanang. Oray saan ko nga enroll amin na subjects ko. Ininutak, tapno makalpasak, Nang. Uray ka di mat ni Claire? Kastamot ti aramidan na?
Wala nang, aggidan kami nga ginroll. Agpada kami iti enroll. Tapno agkaadalan kami adwa. Ada-kada kayo, dayta. Agsingsingpad kayo nga rood, tapno makaturpos kayo. Wala nang. Intapadasan akasarita ni Sir. Bareng palubusan na ta nga agadal. Nga uray agtrab-trabaho ta iti restaurant na. Palubusan na tanga ta. Kasano nga rod ang maamuan ta? No di ta mapandamagan. Mabit man lang. Asino day ta sumungad anak ang ato tikiday na. Agturong mat iti opisina ni sir. Dayta, jay ibagbagak nga asawa ni Sir. Ang mga no isukit di agyan iti opisina. Delikado. Ay, naspak nga rod. Sapay ko nam nga istrikto. Iso nga tati agyan dita opisina ni sir. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetayo italawas ang napaulwan. Pamakawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Sound Effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas, naklaat ni Salvador idinakita na ni Ethan. Kaing-ingas ngamin, ta ex-girlfriend na. Inawat na nga rod ni Ethan, kas janitor. Pinaimbestigaan na itinalimod ti pamilya ni Ethan. Adda atap na, nga iso ti anak da, iti ex-girlfriend na. Naamuan da amarigrigat kano ti pamilya ni Ethan, kan awanan ti amana. Kabayatan na, tagtagibasitan da Toryo kan Sara da Ethan kan Claire. Atapan da nga agdenden na dagitoy ijay syudad. Iti may sangal daw a panagsarita da Ethan kan Claire. Nagsaritaan da akid dawon da iti amo da. Ano mabalin kat agadal da, kabayatan ti panagtrabaho da. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo itaalawas a napaulwan. Pamakawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Dahita ti kunkunak nga asawa ni Sir. Ang mga no isukit ti agyan iti opisina. Ay, delikado. Naspak nga rod. Sapay ko nam nga istrikto. Iso nga tati agyan dita opisina ni sir. Sapay ko maata saan? Nung amin makalagip dayta, kat agyan dita opisina. Papanan ni sir, no adda dita ti asawa na. Mapan iti sabali ang negosyo da. Ay, kasano nga rod itan? Saan ta ka diya maka-enroll? Dayta ti saan ta nga ammo. Urayin ta ti sumaruno ang mapasamak. Ayan ka diti sa bali ang negosyo ni sir. Adda pa'y pribado abang kuda. Adda iti tenga ti syudad. Baknang dangarod no kasta. Wan, Ethan. May sa kadagiti kabaknangan dito syudad. Naggasat ti anak na no kasta. Ti amok kat lupes ka no ti asawa na. Dayta ti kunada daksang gasa tabaknang. Nalpasan ti papeles ko amapan iji Hong Kong. Kaano ti flight mo? Inton ka ni kadwa. Awan parikot. Adamat karga ti credit card mo. Sa balila ti cash abalon mo. Anya ka di ayati saan mo ang mapanawan dito eh. Anya pa ngay, ti negosyo. Saan samat ang negosyo nga mintias asikaswam? Makita kat, kasla adda sa bali. Anya ko matinakita masabali nga sa asikaswag. Diyak amukan ka, makumikom ka iti banag, adyak maawatan. Kaano ka di asumangput ni Ethan, manang? Di na imbaga no kaano. Mga lakano pa iti bakasyon na. Bakasyon? Kunak man no agawi din ta umay tumulong. Kasano ko maama kaadal no umay tumulong ako nam? Makaadal nga ta.
Ang mga nagdendanadan kini Claire. Rasundala ang dayta agadal. Saan ka kumaakanayon nga agdwadwa? Kitaan to, no makaadal da, taarapaap da met ti makaadal. Masapul ay ang amin nga agadal. Dalang aruden ubraan na dito'y talon. Kayat mo ka de nga agbiag akasken ka, nga agtalon laeng ti ammo na. Kaya't masawan, di mo kayat apagtalunan. Saan nga iti kasta? No adda trabaho na, mabalin na latta ti agtalon. Saan ka di anak kayo, dinapan ijay lugar mi, Manong? Mapan kayo ka di manen? Ay, saan ading ko? At dalain na si Kasumi dito'y iliyo. Adda ka di jay imbagayo o gayam nyo ijay lugar mi, Manong? Awan, ading ko. Nabayag-gayam nga awan da ijay. Swapi manaw kami matlaang nga dagos. Kasta ka di? Ngam, amamuyo mat ni Claire? Kasanong amamuyo? Ay, may sa restaurant ti pagtrabahuan may. Uri ka din ni Ethan, kat katrabahuan nyo, Manong? Ay, iwan. Nasingpot da giji akatrabahwak. Nagagat da pa yung agpadpada. Sa balin samot day talukmag mon, Sara. Apay kumasa bali, Nana. Basit ka lang arudang. Dumakdakkel mo ti tiyan mo. Kas kamalatay tukak nga awagan dan iti batog. Ni Nana man, imbaga natipod no. Ngam, pangasim man tatulungan na, Nana. Uri ikan kanto iti kwarta na matulungan na. Anya ti may tulong ko kan ka. Ibagam adagos. Dakkel ti parikot ko, Nana. Diyak matin makita ti tao, anak kasikog kanya. Ay sus! Naspak kang rudan ano kasta. Amo ka di dagiti dadakkel mo. Saan pa'y ata da na pananda? Di da makita ti tsura. Masikog mo't gayam ni Sara. Saan ka di nga agad-adal day jay? Imbaga naken ka nga ang mga nunagtaray da itan ka ni Claire nga isumat gayam ti adda aramid na. Ang mga nuinton sumangpot ni Claire kat adan sarsarunwon na tambor. Apay kumaday ta atambor. Nakkel ti tiyan na ti kayat ko asawan. Ay, maday ti manghusga iti pada na tao. Nang runa no awan mat makita na amadi nga aramid na. No kanayon nga ginasidag ti apoy kan kayo. Sumgad ti kayo, oray no na ata. Duma ti tao iti kayo. Ti tao ket addaan iti panunot. Idinto taawan panunot ti kayo. Naimbaglakit din. Tama panagayam ijay Hong Kong ni Ma'am. Kunaklakit din no iso ti agyan di ta opisina ni Sir. Mabalintang arod amapan kasarita ni Sir. Wen, kasarita ta kalpasan ti trabaho. Inton basit ti tao dito'y restaurant. No mabalin ko ma, half day ta. Trabaho ta iti bigat. Gadal ta iti malam. Iturturad ta amapan ibaga ka ni Sir. Sana bali, tapumanaw ni Ma'am. Masiguradong adi na kayat day, Chay. Apay nga ta akabutang ko numingmingmingan nak di asawa ni Sir. Ha? Apay, kumilaw ka di ti panangkita na kan ka. Tsaka mo, kasla pa nagkita kat pagawidan nak. Jak maawatan tirik nak. Di na ka di itulod di airport. Pasensya kan. Adamo ti driver amang itulod kan ka. Kanayon kalatan akas na. Awan pa'y panawon mo kanyak nga asawam. Saan kan nga griri? Tati nagikwanak iti manuatawan. Tilaeng nagan mo tinakairanudaken ka. Ti puso kan bagim kat jak pulos na gunod. Nagpakpakasyak idikan ka. Asabali ko matipakikalay saam. Ngam di nakpinatgan. Impilit yo ti kaykayat yo. No amukla kumakasto iti bunga ti mangpilit iti lalaki. Peste. Mas dawakan ka. Ti bunga ti anyaman a prutas a mapilit a paluuman. Ni kaanuman. Saan to anasamit? Kaslaken ka? Saan anasamit? No di kat napait?
Itati flight ni ma'am. Di ho ka dito, Lord, sir. Ita ti schedule ti meeting mi iti kadwak iti negosyo. Umay dito'y opisinak. Ay, sumat lagayam Importantin sa mo ti pagsaritaan yaw. Agpinirma kami, may papaniti kontrata iti negosyo. Oh, iso nga impaayab yu ti abogado kanyak. Wen, kasapulan mi ti papeles. Pirmaan mo ti abogado. Sir, kasanon no agkapsot kayon taw? Kasanon dagiti nagaduan negosyo yaw? No apay mo't ngamin alupes ni Olga. Kasano nga tang agpaiso? Ay, uray kuma, no masarakan tayo ti kunayong anak yaw. Anya nga tati aramidak, Conrad. Awan pa'y mat ti maibaga dagiti detective abinayadak. Pagbalinan ka man na messenger, ipan mo da ito'y papeles ijemay sa hotel. Wen, sir? Mabalin ka diti akid daw, sir? Anya dita, ibagam lang. Plano may kiniklear nga ituloy ti panagadal mi. Mabalin ka di nga itibigat lang ti panagtrabaho mi. Tagadal kami kumay ti malam. Ada mo kapagadalan nga da klase da, aging ga iti alas 8 ti sardam. Mabalin ka di, sir? Kaya't mi ngamin ti makaadal. Wan, Barok. May mayat mo't lang no makaadal kayo. Ay na, agyaman kami, sir. Aginroll kami kumangamin, iti da ito'y umay apa nagsiserek. Awan parikot. Nasaya ti masakbayan ti tao, nga muna nga isakad ti panagadal na. Iso aday ta ti aramidak, sir. Kaya't ko ti makaturpos. Basta liklikam pa'y ti makirelasyon. Kabayatan nga agad-adal ka. Tapno may pamaysam ti agadal. Saan ka amaawanan iti babae? Matungpal, sir. Ha? Sika ka diti masabat ko, Sarah? Ethan, apay dagita naka-portfolio nga awit mo? Ipan ko iti opisina ti may sa hotel. Apay akasta ti jar mo. San ka di nga agad-adal ka? Oon. Iti kastang itsuram? Masigog ka met. Si Mardengak pa'y itaas semestre, ti kayat ko asawan. Nakiasawa ka kadi? Saan? O sige, panawan ka pa. Agad-adal. Ngam apay masikog. Di na sinungbatan ti saludsud ko. Noaddan asawa na. Apay asabali ti agdaldalos itay dito yung restaurant. Napanam ka di? Inbaunak ni sir amang ipan iti papeles iti hotel. Kasta ka di? Kunaklakit din no anya tinapasamak kan ka. Iti ipapan ko iti hotel. Nasabat ko ni Sarah. When taagad-adal kat nga rod dito syudad. Si Mardeng kano ita semestre. Ha? Apay ngay. Sayang ti panagadal na no si Mardang. Kasano? Nakakyad mo na magmag na. Apay kumaan nakakyad amagmag na. Saan mat akyad? Masikog. Masikog? Saan nga taaboy ung nalaeng talimok ma? Nagdakkel ti tiyan na. Dinamag ko pa'y nga rod. Noaddan asawa na. Nang pinanawan na kit din. Di na kasi nung batan no adda asawa na. Agsipod ta ko na yung aginroll kayo. At daitad ko kada kayo. Anya daita, sir? Kaya't mi amaamuan, sir. Ikang kayo iti kwarta. Anayon ti paginroll yo adwa. Ha? Gaminton makagraduar kayo. Dito'y restaurant wenno iti hotel ko ti pagtrabahuan nyo. Ha? Agyaman kami unay, sir. Mangnamnama kayo. Dito'y kami ngagtrabaho, sir. Pud na dayta, sir. Kat agyaman kami unay iti kinasaya at yo. Nulakat na singpet kan natulnog kayo. Nasaya ti pagbanagan nyo. Tungpalan mi amin nabilin nyo, sir. Amoyo, maayayo akman kada kayo adwa. Imbaglakit din. Taim manugot ni sir nga agadal ta. Nang tad pa iti kwarta. Apag nayon ta kano iti paginroll ta. Nagsingpot at talaga ni sir. Sayang lang. Tawan anak da. Naggasat ko mati anak da.
Kasano nga tantisan ni Kuwada? Intundidan ka ba ulan ti agtrabaho? Siguro, itad da iti charity institution na awan pangtedan ni sir. Kat no saan nga honest dagiti empleyado iti charity institution? Ay, mapanlagit di iti bulsa dagiti buklis. Nang runa no dagitoy katagrigrigat. Ay, uray saan nga agrigrigat, no saan nga honest. Adun tibak nang ngam agtatakaw damit. Pag madyan ti awan anak na niya. Kasano da nga tangag paiso? Anya ka diti maisingasing mo kanyak ejay bagbagak, nana. Isingasing. Anya ka din day jay. Ni nana mo't. Danda ni sumangpot dagiti dadakkel ko. Makita dati ka sa saad ko. Kat, anya ko mga iti remedyo na. Ibagam ang addan apo kuyo tatang nanang. Kunama. Masayar dalakik di. Nangruna, tada sakit ni nanang iti puso. Ay sus, ala ka. Kasanon ngay, no day tati kumarwan ti kasasangad ni nanang mo. Ay, day tangaro ti parikot ko, nana. Anya ti aramida. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetayo italawas ang napauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Baclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, imbaon ni Salvador ni Ethan amapan iti may sa hotel. Kat dita, nakita na ni Sara amasikog. Dinamag na nga ruday to'y no addan asawa na. Ngam dinardaras ni Sara ti pimanaw. Madanagan mat ni Sara, taamangan no kumaro ti sakit ti inana. Numaamuan na ti kasasaad da ito'y amasikog. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Masair lakit di dagiti dadakkel ko. Nangruna tada sakit ni nanang iti puso. Ala ka. Kasanon ngay, no day tati kumarwan ti kasasangad ni nanang mo. Day tangaro ti parikot ko, nana. Anya ti aramidag. Ay niya pa'y ngay. Iyanak mo ta anak mo ka ngarod. Madanagan ak ngamin ka ni nanang. Unay kan ay. Pinanunot mo kumaday ta. Sakbay nga inaramid mo. Kunak ngamin no saan nga agbalin. Apay kumaasaan nga agbalin. Sige mo nana. Anya ti singasing mong aramidag. Awan ti amok aremedyo. Anusam ti bunga ti naramid mo. Ay, parikot ita da ito eh. Anya nga ti aramidan dagiti dadakkel ko. Ay naanay bagtaim may kapimasyar dito'y balay anak. Mailiwak unayan kan ka. Uray sak nanang. Mailiwak met. Isungay ka gumaak ti nangalay ti bakasyon ko. Kumusta ngay matitrabahom? Nasingpat ti boss mi nanang. Inikan na kami pa'y akin ni Claire iti inayon mi kano apag-enroll. Nasaya at nga ron ti bosyo no kasta. Wen nanang. Impalubos na pa'y abigat kami ngagtrabaho. Masapa kami arumar iti malam. Tapno mapan kami iti pagadalan. Idawdawat ko amagunod mo ti arapaap mo anak. Agyaman ako unay nanang. Ikagumaak ti makaadal. Manipod imik katak iti paktorya pagtrabahwak. Idiandakan iti biyag ko. Saan akong nagtrabaho pa eh. Iso adi ka matulungan no may papan iti kwarta. Awan ka di pa'y development, iti panagsapsapol dagiti detective. Awan pa'y matreport da kanyak. Ay, day tangarod ti pagladingitak, sir. Di da ka dinaamuan. No asino dagiti kadwa ni Ellie, sakbay anatay.
Dinamag na dagiti sigud abos iti factory. Ngam, awan mat kano ti listahan da kadagiti trabahador iti dayjay atawan. Nabayag kano ngaminan. Ayan nga tanti anak mi kini Eli. Napan ti detektive iti bahay ampunan. Ngam awan kano ti ubeng nga imbati ti agnagan iti hilay. Nagrigat lakit din ti agbirok iti mapukpukaw. Saan ang mapukpukaw ti sapsapulan tayo, sir? Ang mga nuad na nang ipaampunan na asabalay. Olga, nakaawag kamet. Adda ka di bagam. Naragragsak ko mano at dakamot dito'y akaduhak. Di mo ka di kaya ti sumaruno dito'y. Jak mapanawan ti negosyo. Adda pa'y may sa apaka kumikumak. Anya launay ayaday ta pa ka kumikumam. Makapasuron. Ibagak man lang ang tapno aksardang ka. Ipabpabirok ko ti anak mi iti di Eli nga ex ko. Daydi kunam. Natay ka din ti ex mo. Mano kanon atawan ti napalabas. Kayat ko apasapol ti anak mi. Ay, isumat lagayam adinak kinaduan dito'y. Saan ko maakastoy kaliday ti biyag ko? No impaayan nak iti anak. Di ka man mangin insulto. Ha, jak la ko maimawawagan. Sige. Bisyak. Bye. Naimbag abigat yun, Nana. Nagkuyog kayo kadikin ni Ethan ang nagawid. At dakit ni Ethan. Ay, Nana. Ay, amangan numabayag tumanan sa kami makaawid. Tapay ko ma. Anya launay ti saan nyo ang mapanawan ijay syudad. Jay trabaho mi Nana. Kan may sa, inton agiskwela kamin, saan kami na basta makaawid latan? Saan nyo nga taatuladan ni Sarah ang nagsikog? Dalpay ti unaan mi, Nana. Sa anak mo't nga aggaganat nga agsikog. Sapay ko ma, tapumod no dayta. Ni Sarah nalaing asumaw. Ngam apay ngay, amasikugan nga awan asawa na. Gapo, taiso ti kinayat na, Nana. Masustinir mo ka di mo't takunam, amakalagpas ka. Sa anak nga agkarkani. Ngam, ikagumaak, Nana. Kayat ko ngamin ti makaadal. Ethan, apay akas dyan ni Antim at Tomboy. Adda ka di madi nga inaramid na ken ka? Kung imbaga na ngamin, nga amangan kanuno kaslaakan ni Sarah nga agsikug tumot. Ha? Ay, pasensya mo ni auntie. Kas ti ugali na. Awan pa nagtalak na itipada na tao. Kasla iso lang ti addam muna. No saan ko lang nga ipagpagapukan ka? Amangan no sinong batak. Ay, awan serbi ti panakisin nung bat mo ken kuana. Saan ngagpaabak day jay? Noon niya tirason na, ison. Kasta ka di? Imbag man, ta saan kayo nga agapa? Bili ni nanang, asaan ko kano atutupan. Bye-bye aklat ta kanon. Nasingpat ni nanang mo talaga. Iso titimawidam. Kaano ka diti pa nagsubliyo ijay syudad, anak ko? Inton bigat nanang. Amang ano di na kang palubusan ni Boss Ming agbakasyon. No saan mi atong palanting karimi pa nagsublimi. Intaman nga rudmang puros kadagiti natnatang tawitam. Uray dagiti prutas. Mangala ka, taikam tinasingpet abos mo. Nanang, masigurado akayat ni Boss Tiguyabano ken naluom apapaya. Ay uwan barok. Nasamit dagi jay, tanaluom iti puon na. Agbati kayon dito'y balay. Isak ti mapanagpuros, nanang. Agluto kayo langin. Alaam nga rodya dakkel a basket, taiso ti pangikabilam. Anya ka di tilinaon ti dakkel a karton nga awit mo. Prutas dagitoy. Itadtaki ni Boss. Ay, maragsakan lakit di dayjay. Nagpagatang itinaluom a papaya. Ngam natamnay ka no. Saan nasamit? Naata siguro day dyan, puros. Sada yung paluom. Siguro. Adulat ta ngamin timang lokloko. Tapnula ang makakwarta. Adupay ti agtakaw gapu iti kwarta. Adamang loko, gapu iti kwarta. Adu ngagpaiso ti maaramidan ti kwarta.
At dapay pobre, ano bumaknang? Di nan am mo, tipada na pobre. Kat, kasta ka ka din no bumaknang ka, Ethan? Saan Tamo ka sa anak mo't bumaknang. Anya nga tano bumaknang ka? Amangan nuuray siya kat di nakton am mo. Uy, iti ka ano man. Di kan to pulos malipatan. Sikat ikapatgan iti biyag ko, Claire. Imbis nga ilagok dagiti bunga ti prutas, inalamat tunitan. Basit lang matinala na. Sa maysa, mula na matdagijay. Uray mula na, tasyak mat tinagdaldalos anang gaik. Uray siya kat nagaikak mat. Saan lang matasiksika? Inik ka nakakaditi kwarta. Saan ko nga inala tapagadal na kit nga road. Adamat ka nanta dito'y away. Uray awang kwarta tambangan talat tamay. No di mo kayat ti kwarta, siya kuma at inik ka na. Saan kamot nga agrigrigan tapno ikan na ka iti kwarta? Sa maysa, napigsa ka pa imat. Ay naman ang ado ti pakasapulan iti kwarta. No pagtayam matlaang iti huweteng saanan. Aramatan lang agadal ti kwarta na. Imbag tuan no makaadal. Ramanan nyo dahi ti kapuros aprutas, sir. Inalayo ka DJ away dagitoy barok. Wen, sir, kapuros dagita. Naloom ije puon na dagita. Agyaman ako na barok. Awan anyaman na, sir. Ala, panawan kayo pa'y. Addaman damagyak, barok. Anya day ta, sir. Amom ka di. No sa dino tinakaya nakam. Ay, saan ko adi na magkininanang ko, sir? Lading itak, barok. Sana rumbang adamagak da ito ikan ka. Desperado ak lang amin. Sige. Agyaman ak unay itiintad mo. Apay akas ta tilangham anaggapo di ta opisina ni sir. Diyak man mo. Idi nakitak ti kinaliday ni sir. Kaslama siya nakin ko na. Apay ka no analiday. Imbaga na kadikan ka? Saan mat? Dinamag na. No amok ka no? No sa dino tinakaya nakak. Di mo ka din nakita ti birth certificate mo idi nag-enroll ka iti elementarya? Ninanang tinanginrol kanyak. Amangan no ije barangay tayo matlaang tinakaya nakam. Damagak tuman ni nanang. Ngam, anya kumangay ti connection tinakaya nakam. Kan ti kinaliday ni sir. Diyak nga rod maawatan ti bagik. Kasla makarik na hakmat iti kinaliday. Gapo siguro tanasingpat kadata ni sir. Saan mo ka di nga ipakaamukin ni Ethan? Asaan asikatipod no nga inana? Iti anyaga po. Tapno masaktan tirik nana. Adda ka di inaramid jo ang legal adoption sakbay anatay ti inana. Awan. Apay na damag mo dayta. Kasla bugos nga rod a tao taimpasurot mo iti klabier. Pinagparang mo nga anak mo. Tapno maamuan ti tao asan ko nga anak. Ospital ka di tinakayanakan na. Adda ka boardingan mi ako madrona. Isu tinang paanak iti inana. Inrehistro ka di ti kumadrona ti ubing. Siyak, timbaon na amang rehistro. Ngam sa anak anapan adagos, tahusto ang nagsakit ti inana. Siyak, tinangas asikaso kadakwada nga agina. Gusto tay kunak abugos ni Ethan. Sara, adda ka din dagiti dadakkel mo. Nakita dati sikog mo. O, nana. Sinalpakit di. Di nang randakit din. Ay sus, apay ngamin na. Agad-adal ka. Ngam sabali mo tinaramid mo. Asino ngay ti saan ang makapungtot. Sana bali tawanin sakit na. Ngam, nasakit tinakam ko. Numalagip ko timbagada kanyak. Anya ka di timbagada kan kang. Saan ko nga ibaga? Ta saan amalamlamot ti aso? Saan da nga ibagaday jekan ka? No di mo ida pinaay.
Apay nga rudan nagkatawa ka. Makakatawak lang mo ta. Sir, nasa utimay sa detective. Anarigat kano matuntun ti anak yo. Tawan kano uray lead apang surutan da nga imbestigaran. Manipod ngamin nagsina ti dalan mi iti day di Eli. Awan na pulos komunikasyon mi. Jakpay ammo amasikog gayam idin. Hey, nabayag mo't basitin nga awan na aramidan dagiti detective sir. Sa anak nga agsardeng, aging gajak masapulan ti anak ko. Sapay ko ma, tagbaligi tayaw. Nupay awan na pulos record apang sapulan iti anak ko. Impasapul ko iti gayem ko iti PSA. Tinagan nga Eli Mayos. Awan kanumat in rehistro na nga anak mi. Amangan nga rod no naalisan. Kasta nga ta. Awan ka din ti anak mi. Eh, atap ko laang, sir. Da kayo mo tinangibaga, nga awan ti inrehistro ni Eli nga anak na. Pudno nga ta. Nga awanen ti anak mi iti day di Eli. Naragsak ka makisasao kanyak. Madlaw nga daliday kadagiti matam. Adda ka di parikot mo, anak. Jak man amo nanang. Jak ba't maawatan ti riknak? Apay ka di anak ko. Anya ka di ti mapaspasamak ken ka. Jak maawatan. No apay nga apektado ak. No makitkita ka mariribukan ti boss mi nanang. Gapo siguro tako nam anasingpat ka na kayo ken ni Claire. Apay nga ta dinamag na. No sa dino ka no tinakayanakak. Sa dino ka di ngagpaiso tinakayanakak nanang. Tapay dinamag na daytaken ka. Anya ka di tinagan ti bus mo ako nam. Salvador del Mundo, nanang. Salvador del Mundo? Husto ka di tinangag ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te seryetayo italawas ang napauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Sound Effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, pinalubusan ni Salvador Daetan ken Claire nga agtrabaho iti bigat, kat agadal da iti malam. Iti mutayan ni Salvador, naliday da itoy, tawan development iti panangsapsapul da iti anak da iti ex na. Iti may sangal daw, anapan ni Ethan iti ayan ni Salvador, tamapan na ikanda itoy iti prutas. Kat nadlaw na, ti kinaliday iti amo na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta iti alawas anapauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Tapay adinamag na ken kadayta. Anya ka di tinagan ti bus mo ako nam. Salvador del Mundo, nanang. Salvador del Mundo? Husto ka di tinangag ko. Nanang. Apay anak lahat kayo? Ay, kwa anak. Kaslang amin, nalatak anagan dayta del Mundo. Talaga nalatak taado ti negosyo na, nanang. At dapay kano pasdak na may sabang ko. Bak nang nga rod, no kasta. Talaga abak nang nanang. Ngam sayang tawan mang tawid iti kinabak nang na. Kayat mo asawan. Awan anak da, iti asawa na. Nadamag mo ka din ti agwarwaras adamag. Jay ka di pa sapsapol ni boss ti anak na iti ex na? Wen nga rod. Apay nga italaang apasapul na ti anak na. Nabit pa'y kano anaamuan na.
Ama si kugayam ti ex na dinagsina da. Naggasatan day tanga anak na no masarakan da. Talaga nagasat. Milyonaryo ko naman. Amangan no saan lang ang milyonaryo Amangan no bilyonaryo pa'y. Ayan nga tati anak na. Amang ano addan to agpamarang nga anak na. Nga oray saan met. Nalakala amaamuan day taabanag. Pa-DNA da nupod numat lang nga iso ti anak na. Sa bagay, saan ama ilibak day ta? Ay na, yaman pa'y ta nakabakasyon ka man nandito'y away, anak. Numabalin ko mamatulungak mat ni boss amang birok iti anak na. Kasano ko makatagad-adal ka? Ipamaisamkit di ti agadal. Apay nga tama siya na kini boss. Nukas di analiday nanang. Sa dino ka di tinang birukan da iti kunkuna ng anak na. Adda ka no detektive abinayadan na, nanang. Nabayag gam apagpabirok na. Italaang anaamuan mi. Insikreto na ka ni, ti panang pabirok na. Ta italaang anaamuan niyo ako nam. Di na kaya't amaamuan ti asawa na. Tanalaing ka no asumao. Naalas ngamin ti ugali ti asawa ni sir. Saan ka ding ampun mo ni Ethan? No siyak ti sika. Pagparangag nga iso ti anak ni Mr. Del Mundo. Tapno iso ti agtawid iti kinabak nang nang. Anya? Kasano? No kasaudak. Tasaan ko nga inrehistro ti ubeng. Saan ka di an nairehistro? Ha? Bugos nga rod talaga. Apay nga rod Clavier ti apelyido na. Anya ko mga rod ti rumbag. Jakmat kayat asabalyan ti apelyedo na. Kat syakmat nga rod ti inana. Tanatayan ti inana. Saan mo siguro ang basol? Ibagam nga impagarup mo no nalpasan ang nairehistro. Kasano nga ibagak ti kasta? Intod ibagan a kinidnap ko ti ubeng. Ano? Panunutan ta, no kasano apagparangan ta nga iso ti anak ti busda. Nagbaligi ta, rumbang nga dabingay ko. Sige, mapanak ijay silid ko. Tapanunutak anaimbag, no niya ti mayat nga ramidan ta, manang. Madi, ti panggap ti kabsat ko. Gapo iti kwarta. Mapanunot na ti kasjay. Agam, nagsariwawak man ti panunot na. Masarakan da nga ta ti anak ni sir. Babae nga ta, wano lalaki. Noon tala ko mama itulong ko. Masya na kami kini boss. Madlaw ko nga rod ang masaknaran kalaunay. Apay ka di? Diyak nga rod maawatan ti bagik. Desperado pa yan ni sir. Malagip ko gayam. Apay nga addan na pan ijay lugar tayo ang nagdamdamag. Amangan no pa sa ti investigasyon da Siguro. Apay nga min adina mag-adagos ni boss no asino ti inam. Saan damat nga gamam mo kininanang ko? Adda siguro makagapo. No apay akas jay ti reaksyon na idinagkita kayo. Hello, nakaawag ka mat. Nasarakam ka din kung kunam ang putod mo. Tapay adamagam. Kaano pa'y nga interesado ka iti pakasignarag? Agsipo tayo sulaang mo tinapataggan ka. Di napaikan iti importansya. Kanayon ka nga ming agsapsapol iti banag. Nga uray sika, kat saan mo ama ipaay. Kaya't ko laang adamagan. Amangan no adda di tamansyonan. Awan pa'y, di da pa'y nasarakan. Amangan mo't no yung bagadalaang nga ada anak mo. Uray awan. Sana nga agsardang, aging gaadyak masapulan ti anak ko. Anya ka di tinapanunot mo apamuspusan. Tapno bumaknang tayo babaan iti sanikwa ni Del Mundo. Di ka agar aramid. Awan pulos karbengam iti kinabaknang na. Nagkapay ka ti panagpampanunot mon manang. Apay, di ka kadipay na uma iti kinarigat. Saan agaputan na uma ka, kat mga ramat ka iti peke a tao? Mamatgayam apeke, wano bugos nitan. Basta ibagbagakken ka. Saan mo nga almanan ti saan arumbang aparaken ka?
Padasik nga lukuyin ni Ethan ngagpamarang nga iso ti anak ti Busna. Anya ko mamat ti pamanagnak mo? Iso nga rod apagtulagan ta. Nulakit umanugot ka makidanggay iti kayat ko mapasamak. Bumak nang tayo. Sige, di ta ka man langan. Sigamat gayong manong. Mapan ka di ijay lugar ni? Kayat ko amaamuan. No asino ti kunayo agayam nyo ijay lugar mi. Ado nga ili ti papapanan mi. Tanda nga min sapsapulan may. Ay sa tao. Kriminal ka di manong? Asino? Taama nga no amam mo. Adda ka di ag-apelyedo iti Mayo si Jay Lugaryo? Awan mo ti am akasta nga apelyedo ijay lugar mi manong. Apay ka di. No awan ti agmayo si Jay Lugaryo, saan kami nga roden amapan ijay? Kasta ka di? No ada ka di madamag kong agmayos, ipakaamo ka di kan ka? Sige. No lakat adda maibagam nga agmayos, adda katukad na akwarta. Kayat mo asawan. Ada tangdan ko? Husto tinangag mo. Adda itadmikan ka akas gunguna, no adda maibagam kada kamay. Imbag na nasabat kayo, nana. Ada ka di am-amuyo nga agapelyedo iti Mayos? Mayos? Tapay. Ada nga mi nagsapsapol, nana. Panagkunak kat detektive. Mabaling ka di nga ibagayo, no, adda? Awan mo ti amok nga agmayos. Sige nga, rod, nana. Panawan ka pa dito, eh. Tay nakagdamag iti sa bali. Delikadon samutan. Masapula sa anak ka mapabasol. No detektive ti agunggunay. Ang mga numaamuan dati palimod ko. Anya nga tati aramidag. Lumabalin. Diyak kaya't amapukaw ko ti anak ko. Agtinulong ta, nana. Agbirok ta iti tao nga agapelyedo iti Mayos. Anya? Wan, agbirok ta iti agapelyedo iti Mayos. Tapay, anya ti makagapo nga agbirok ka iti agapilyedo iti agmayos. Ada detektive nga agsapsampol, nana. Ada kanutangdan no ada mabirukan. Iso aso manursur ka nga uray nagdakkel ti tiyan mo. Wan, isupay ti tangdan ko. Tangdanan dak nga damit no adda masarakak. Natural, nana. Day, nakarubot ka ba't? Papanam ka, day. Pagkwartaan da ito, manang. Mapan kami kinisara iti sabali nga ili. Agbirok kami iti agapilyedo iti Mayos. Anya, taapay ba ti agapilyedo iti Mayos? Adda kanutangdan ti makasapul. Asino ko mama ti mangted iti tangdan ako nam? Naamam mo nga rod ni Sara. Taga-syudad ka no. Kasta ka, day. Sige, tadamot papanak. Papanam ka dimot, manang. Mapanak ijayan ni Ethan. Inak mamapasyaran. Itaman pa'y amalagip mo ti mapan iti ayan ni Ethan. Importante nga min ti ibagakken kwa na. Anya nga data nga importante. Apay adi mo ibaga kanyak. Para ken kwa na laeng ti ibaga. Hello, Nanang. Nakawag kayo, Met. Umay ka man bet dito'y terminal ti bus, anak. Adaak dito'y. Ha? Itaman pa'y, Nanang. Ala, urayan dak dita. Umayak. Wan, anak. Urayan ka dito'y. Importante ti ibagakken ka. Sige, Nanang. Tadandani kami matan rumwar iti trabaho mi. Basta, urayan ka lang dito'y terminal ti boss, ha? Agdiritso ka dito'y. O, Nanang. Bye. Aramidag ti imbilin ni Eli nga aramidag. Di nakmat siguro panawan ti anak ko. Nagbalinak mat anasaya at nga inakan ko na. Uray kaskas ano. Dinungdungok mat akas anak ko ni Ethan. Urayag dito iti anak ko. Dandani siguro itan. Ada nasarakan ta nga agapelyedo iti Mayos.
Yawag ta ka ni Manong Conrad tapno umay da dito eh. Pudno nga tangad da itida ka data kwarta. Day tamo timbaga ni Manong Conrad. Mabiit laang tawagak. Dakil nga tamo titid na ka data. Masapul adaktakal titangdan ko Tasyak tinangibagakon ka. Rupat kurta ka matgayam loka. Anyang rod. No iso di iso. Una, tano saan siya? Imay ta ka di dito'y ili? Un ko na lang rodon. Sige, agawaam kidi. Tamagagaran ama kaigam iti kwarta. Agpada tamat gayam arupat kwarta. Saan lang asyak ti rupat kwarta? Apay nga, dardaras ka. Asino, ti kinasaritam iti cellphone mo. Ni Nanang, adda ka no ijay terminal tibus dito'y syudad. Inaksabten. Ay, itaman pay. Si good kat urayan na ka nga agawid ijay lugar tayo. Adda lakit di importante nga ibagana. Mabalinti sumurot. Saanan? Tada klase tayo ton madamdama. Mga no mairaman ka amala daw. Ay, wan gayam anya. At dagayam isubmit tayo ang homework tayo, iti umuna a subject tayo. Pakialam to ti homework ko tapakisubmit mo. Mga no maladawak. Apay aya, kasla matartaranta ka. Diyan ka mo. Kalahat nga kaba-kaba ti marukong ko. Anya nga tadaytan ngay. Nasaya at taadakan, anak. Dumngag ka analaing iti bagakan ka. Ha? Apay ka din, Nanang. Seryoso kayo matunay. Pakawanan nak, anak. No italaang nga aramidak da ito eh. Apay ka di. Anya day ta. Diyak amo no anya ti ibo nga da ito nga aramidak. Ngam da ito iti mang lawlawag iti amin. Didak kumamat paggagaran no anyaman day ta, Nanang. Pangaasim, salimot mo tam da ito'y. Napatag unay da ito'y iti biyag mo. Anya ka di day ta, Nanang. Ada itad ko kan ka. Da ito'y titulbag amang irwar iti amin a sikreto ti biyag mo. Laglagi pa nga ipatpatag ka unay, anak ko. Uray sa anyo abaliksan, Nanang. Nariknak nga ipatpatagdak. Mabit lang. Ada irwar ko iti bag ko. Babaan iti da ito'y. Amangan no agbaliw ti amin. Ang ulitak. Pakawanan anak ko. Anya nga minday ta, Nanang. Saan kayo amaawatan? Sa limot matam analaing da ito'y itin ko. Saan mo apukpukawan? Ikarim, anak ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, ti pagkibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Sound Effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti pagkibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Mabit lang. Ada irwar ko iti bag ko. Babaan iti da ito'y. Amangan no agbaliw ti amin. Ngam ulitak. Pakawanan anak ko. Anya ka di day ta, Nanang. Saan kayo amaawatan? Sa limot-mot analaing da ito'y itid ko. Saan mo apukpukawan? Ikarim, anak. No anyaman day ta. Ikarik, Nanang. Mabit lang. Taalag itibag ko. Ha? Basit akaheta ti enwaryo iti bagyo, Nanang. Wan, anak.
porselas ken singsing daytoy. Aramatem, ngam saan mo nga ipabulod iti uray asino man. Nanang, nginginaan samot dagito nga alahas. Nginginaan lakit di dayta. Ngam iyunay-unay ko. Saan mo apukawan ken ipabulod? Kwarta met dayta bilbilangem. Nangalaam ka di iti dayta. Adda nga nasarakan mi nga agapilyedo iti mayos. Imbagami iti agnagan iti kungrad. Kat inikan na kami adagos iti pirak. Anya ti inarami diyo iti agapilyedo iti mayos ako nam. Diyak amo, no anya ti aramidan da Sir Conrad. Imbestigaran dan sa. Ang mga no kriminal. Day talaang ti inarami diyo adan kwartayo. At tapag a kriminal day jay, manang. Napanda Sir Conrad ijay balay da. Adda ka nung amin napatag adamagan da iti agapilyedo iti mayos. Ang mga nukabagyan day di Eli Mayos. Oh, anya nga iti itantanamitin mo. Umapal ka ka di iti kwartak, ha? Ay, uwan. Ada ko mamat kasta kwartak. Kunak tumang nga aramatan taniitan. Tapno bumaknang tayo. Ang hindi mo matkayat. Saan nga agnadayon akas jay ti kasasaad ni Ethan? Adalakit di importante nga imayan ni nanang mo. Anya ka di dayjay? Jak maawatan dagiti imbagbagana. Ken no apay adumaw dawat kanyak iti pamakawan. Pamakawan? Taapay ka no. Adda ka di madi nga inaramid na kan ka? Dayta nga ron ti pakas daawak. Awan mo tinagkurangan na kanyak. Di namat basol ti kinapanglaw mi. Saan nga ta makiasawa? Taapay nga agkid daw kan ka iti pamakawan? Makiasawa? Kasta nga ta. Adda nga ta nagaram ken kuana. Kabayatan nga adda ta dito'y syudad. Siguro Dayjay ka di lang ti ginagaran ha? Ti may dumawat iti pamakawan? Sir, adda nasarakan mi nga ag-apelyedo iti mayos iti sabali nga ilay. Ket, adda ka dinaalayo nga impormasyon. Ti amuda, kat masikog nga agpayso idi ni ilay. Ang nadamag dalangan anatay kanon. Di da kanumat ammo no ayan ti anak na. Pudno nga rod nga adda anak ko. Ngam ti saludsod, ayan na. Dayta ita ti dakkel aparikot. Ulila kanugayam ademang ni ilay. Naranggas ti may nga uliteg na. Isu naglibas api manaw. Awan ka di anak dayta nga uliteg na. Saan kanon anak asawa? Tamang martag. Awan mang kayat kan kuana a babae. Awan ka di ti kabagyan na, ama kay baga, no ayan ti anak mi. Saan kanumat anagaw-awid? Manipod nagtalaw, sir. Angam, adda nakita da. Ay? Angam, adda nakakita kan kuana, ama si Kog. Apay ngay mawag ka manen. Across country ak. Mapanak iti Amerika. Iti ayan ka di dagiti kakabagyam. Saan ko pa'y ang maibaga ita? Depende iti pasamak. Adakan ka dayta. Noan niya ti pakaragsakam. Aramidam. Saan asyak ti tubang? Agyamanak. Ngamno kasapulan nga agawidak dita. Aramida. Kaano ka di ti ipapan mo iti Amerika? Inton umay alawas. Nalpasan dagiti papeles ko. Ala, sapay ko ma. Tanaragsak kan to ijay. Ikumusta na kadagiti kakabagyam ijay. Dumanon di pa kumustam. O sige nga Rudan. Sige, bye. Minsamat madam ti kinasarita yaw, sir. Kasla ko na anaasan ang makaawid. Wen ka no? Mapan ka no ijay Amerika. Ay,
Di awan ti kadwayon ditaw amang tarawidwid iti negosyo yaw. Timang birok iti anak ko ti importante ita kanyak. Napatpatag ti anak ko. Sapay la ko ma, tagbaligi tayo sir. Adun ti gastos yaw. Ayan nga ti anak ko. Apay anaatap ti swerte kanyak. Saan anaatap ti swerte kada kayo, sir? Maysa kayo kadagiti kabaknangan dito'y syudad. Awan serbi tinagbambanugak iti mano atawen. Taawan anak ko amang tawid. Sige pa ya, sir. Panawan ka pa nga rod dito'y. Ing kami manan agpaspasarak ng agbirok. Ituloy taman ti saritaan ta? Awan ka diti sa bali ag ginagaran ni nanang mo dito syudad. At dainted na kanyak, ngaimbilin na asalimot matak ka no. Dakkel ka no, ti pakainaigan na iti biyag ko. Anya ko madayjay. Ay naitan, pagsidsid daawan nak. Makitam ka diti, adda dito imak. Oh, Wow! Nagpintas a pulseras. Kan, ada sing-sing mo. mas dawak. Imbaga ni nanang, ada ito'y kano ti tulbak iti kinataok. Jak maawatan. Misteryosa mo tibagbaga ni nanang mo. Kasano atulbag ti kinataom ti sing-sing kan pulseras. Mas dawak met. Ay, jak maawatan dagiti imbagbaga na. Dinamag mo kumaan, no anya ti kayat na asawan. Dinamag ko, ngem ko na, apanawan kan pasamak to kano ti mangibuksilan iti sikreto ti biyag ko. Naliday kayo manan, sir. Anda ka di maitulong ko? Tap namaksayan ti dagansan na marikrik nayo? Mabalin ka di ngagtugaw ka iti samok. Kayat ka aming mingan barok. Ah? Agtugawak iti sangoyo, sir? Wen, barok. Kasapulak ita ti mangep-ep iti liday amarikrik-nak. Sige, sir. Agtugawak iti sangoyo. Ti sing-sing kan porselas mo. Ha? Daytoy, sir? Nabiit pa nga inted ni nanang ko, sir. Imposible daytoy. Mabalin ka di akita ak ti porselas kan sing-sing mo, barok. Wala, sir. Awan parikot. Imbili ni nanang, asaan ko nga ilako, wano ipabulod iti sabali, sir. Apay ka di ano daduma. Kat madlaw ko maikulkulang ka, manang. Napatag kanyak ti anak ko. Numapalin, jak kayat nga agsina kami. Apay ko mangagsina kayo. Nagadalang mat iti syudad. Agawid tumot lang. Adain ruar ko anam na maag. Ati may sa sikreto. Kat dandanin lumtuad. Anya? Anya a sikreto adanda ni lumtuad ako nam. Jak nga minam mo. No naragsakak to. Uno saan. Intun lumtuad day ta sikreto ako nak. Agurigur ka ka di? Tila malawlawat mo. Nan, dapadapan ka man. Ay sus, saan ka mat anabara? Anya ka din ti sasawa manang. Sa anak nga agurigor. Namnamaak nga ada sikreto amay parangarang. Mabalin ka di nga ikatam ti alahas mo. Adda kita iti uneg na. Ariglado, sir. Ikatek. Adto iti porselas kan sing-sing, sir. Awaten nyo. Takitaan nyo ako nayo. Makitam ka di. Tinayurit iti uneg. Salva Eli. Nangalaam ka dagitoy.
Inted ni nanang ko, sir. Kunam nga Anita Clavier tinagan ti inam. Pudno dayta, sir. Iso tinangted di ta alahas. No anyaman ti nakasurat iti uneg, awan ti amok. Darasam, mapanta iti ayan ni nanang mo. Ita ka din, sir? Wen, payabak ni Conrad, ta iso ti mangimaneho iti lugan. Pinaayabandak ka no, sir. Darasam, mapantayo iti ayan ti ina ni Ethan. Ina ni Ethan. Apay, sir. Darasam, magagaranak ang makasarita ti ina ni Ethan. Intayon, Ethan. Wen, sir? Apay ka di, sir. Anyat na pasamak. Jak masungbatan day ta sa lutsod mo. Ti ina ni Ethan ti makasungbat iti amin. Hey, sige nga ron, sir. Aday je parking lot tilugan. Adayo ka di pa'y ti lugaryo, Ethan? 30 minutos pa'y ti tarayan ti lugan, sir. Partakan pa'y ti agpataray, Conrad. Napartaken, sir. Amangan pa'y kit di no madisgrasya tayo. Kumaano simentado ti kalsada. Saan mat nga raw? Pasensyakan, Conrad. Diyak amin makontrol ti bagik. Kayat kon ang makasango ti agnagan iti Anita Clavier. Ha? Apay ka di, sir. Sigud ka di nga agam mo kayaw? Saan? Ngam adalaki di sekreto arumbeng amaamuak. Dandani tayo, sir. Agkalma kayo laeng. Sapay ko ma. Tamadanon tayo ti inam, barok. Jak minamnama ti isa sang bayo iti nanumo abalay may, sir. Napatagtigagaraken ka, Mrs. Anita Clavier. Koreksyon, sir. Miss Anita Clavier. Anya, kasano nga rod anadaan ka iti anak, no miss ka matgayam. Umunag kayo, pay. Tapno makapagsasarita tayo analaeng. Umunag tayo, sir. Agyaman kami unay. Dumgag kayo. Taisalaysay ko tinapalabas. Ididanda ni matay ti ina ni Ethan. Lumaban ka, gayam. Kasano ti anak mo? Di ka kumamaawanan itinamnama. Agkari ka. Gayam. Di mo baybayan ti anak ko. Pangasim. Ikarik, gayam. Saan ko abaybayan ni Ethan nga inaanak ko? Alaam. Daytoy nga alahas. Itad mo kankwana. Inton adaanan. Iti husto nga edad. Ha? Porcelas kan singsing? Dayta. Di pa kalaglagi pa. Iti ama ti anak ko. Ani. Salvador del Mando. Insagot na kanyak dayta. Isagot ko mat. Kani Ethan nga anak ko. Sa anak ko. Makapagbayag. Eli! Apayan gayam! Apaya pinanawam matan ti anak mo! Kasta tinapasabak, sir. Ni Eli Mayos tina ni Ethan. Inampun ko. Takaasimat. Pakawanan na kanak ko. Diyaka mo. Akas ta tinapasamak kada kayo iti inam. Pudno ka di daytoy? Saan ka di tagtagainip ko lahing daytoy? Pakawanan na kanak. Nagsirsirbi ka kanyak kas trabahador? Idinto ta anak kagayam. Awagan nak iti daddy. Saan na, sir? Ha? Kat si ka, Anita.
Agsipod ta di mo binaybayan ti anak ko. Umay kamit ijay syudad. At daitad ko at trabaho mi jay. Ala, agrubwat kayon. Ta itamot laeng. Agpasyudad tayo. Wan, sir. Ditan papagayam, tinaggibusan, teserye tayo itaalawas ang napauluan. Pamakawan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Sound Effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 3, versikulo 12. Babalawan ti apo dagiti ay ayatan na, akas iti panang babalaw na iti maysa nga ama iti anak, nga ipatpatag na. Papagayam, intay denggan ti maysapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Imbag, ta nagsabat ta dito, Manong. At ako maibagakan ka, no kayat yu ti lumungaw itirika. Sino nga di na kayat ti lumungaw? Kayat ko basta pagsayaatan ti bulsa. Talaga pagsayaatan ti bulsa da ito, Ibagam lang, taura mismo, araminag. At daytad ko kan kabukal. Imulam, nga masapol nga itinalamang a lugar. Diyay saan amadanon unay ti tao. Mangga ikak itinalawa abangkag. Imulak na ita. Ngam, ije masakupam ti paggaikak, taysot pagimulaak. Ay saan nga ije masakupa ka? Ijay public land no iso. Saan ka amang gaik itinalawa? Isengat mo dagitoy itinagbabaetan ti ruot. Wano kayo, tapno saan amadlaw nga damula itinagbaetam da. Anya na ita aya? Maidengdeng wano protas. Basta imulam, tadakkel to ti paglakwan ta, numadanon ti panaglakaw. Umaynak man tulungan, ta manggaik ta iti nagbabaetan na iti ruot wano kayo iji bantay. Apay nga di bantay pailang tatang. Adayo jay. Sa maysa, apay kumangagaykan tayo. Kat saan tayo matakukwa? Anda ka no imula tayo apagkwartaan. No pagkwartaan, ay kat dito'y kuman masakupan tayo. Ije ka no ngarot bantay. Apay ay adi ka makaawat si kabene. Saan ko maawatan? No apay nga ilang mangyupay ti imulayo. Basta agtungpal ka, no kayat mo nga danto kwarta tayo. Adda ka ditang danta, no makagaik ta, tatang. At danto Angam saan da nga itadadagos. Anya ti pagsarsaritaan nyo ay ni Benny. Takasla di na kayat dumabalin. Anda nga rod kumagaikan mi iji bangkag ngam nagadumot sa lunsod na. Anya kumati sa lunsod na. Ibagam tapno maawatan na. Imbaga kon. Iso nga isurot ko no mapanak aggaik. Anya aya ti imula yo. Orayan niya nita na may mula pa kay ranudan. Ala, tani, adumat ti order adadaitan mi kanu ija pwesto ni Manang Emma. Anya ka naman ang tindaiton niyaw. Kurtina kanu ken abong ti tugaw. Jay aramatan ti agpa-cater. Dumat nga arte na kita agpa-cater. Tamasapol pala nga adda abong kitong tugaw. Anya nga rod, kat isumat ti kayat ti tao. Naimulam ka din ti inted ko nga imulam. Uwan nadakkel na pa ikit din. Ang anyaya nagjay. Makaagas dayjay, ngam saan mo asasawun tanangina dayjay. Amangan no addamang takaw kat ilako da. Anyaya ti usar nagjay. Kita na makitak ti bulong da. Dayjay ti aramaten da nga agaramid iti agduduma nga agas.
Makaagas day jay imula, manong. Kasta ka day. Agas gayam na gajay. Wen, may mayat no abunwam iti agduduma arugit ti ayop. Tapno na lang to, ken dumakkel dapay. Sige man, araminak na ita. Mangibunag kami iti adu arugit ti ayaw. Nina bakit, gumatang kantuman iti sakaw. Ta pangikargaan mi iti rugit ti ayop nga isang at mi iti bantay. Bantay? Apay, an-an mo nyo ti rugit ti ayop ija bantay? Pagabuno may iti impaimulan ni Melay. Anyaya ti impamula na ako nam. Aramidin da kano nga agas. Gatangan kano ti agar aramid iti agas. Kasta gayam. Ala, gumatangak to iti may sasa ko. Saan la amay sa kaduam? Noon niya klase amula dayta. Sakbay ko mga agmula ka. Amwam noan niya dayta. Uren no anya ditan, basta pakairanudan. Alakit din, inka gumatang iti sakaw. Nabannuga ko nga gisangsang at itirugit ti ayop, tatang. Ano sam anak ko? Taagapit tantaw no madanon ti aldaw. Itala nga makitak dagito'y abulong Uray siya nga raw. Ang nangina ka no na iti amula. Angam, kunayumat, nga imbaga ni Nana Mele, nga aramiden da nga agas. Per kilo ka no ti panaglako iti kastoy. Mano kano nga iti per kilo, tatang? Di na imbaga. Ang sigurado a kwarta. Ni tatang mat. Lako nga ron ti pagsasaritaan. Siyempre adda kwarta. Mangala ka itinatangkanan abulong timulam, manong. Ipagangom, ikargam to iti karton. Umay munto ka di alaan ni balay no nagangaon. Isabat mo kanyak ijay kalsada inton parbangon ti Lunes. Apay parbangon pay. Saan ka di mabalin nga iti aldaw? Saan amabalin? Taipan kumot iti mang sabat ijay kabangibang nga ili. Mano ka di ayato'y per kilaw? Pakiawag tulaangan. Depende ti makitak nga itsura ti mulam. Anya ka ding aldaw itan. May sambut ka di magangaw inga iti imbagam nga aldaw. Lunes pa'y laang ita. Adda pawayway mo ang makadomingo. Ala, in kami nga rudan agala iti bulong tapno may pagango may. Adong tinaalat abulong, tatang. Ipagango ta, tay kabil tanto kano iti karton. Isabat konto kano kani Meli inton parbangon ti Lunes. Ikandak tumot nga ron iti kwartak no malako. Tadagatangag, tatang. Wen, parok. No, mabayadan na lakit di. Adamot bingay mo, tapno adamot ingatang mo iti kayat mo agatangag. Adumot ti imulat kastoy. Ngam tinatnatang iti bangkag. Kasano kat nangina ka na ito. Imbag lang ada pagkwartaan tamot Sabagay. Adu pa'y tinabate nga apitan tantaw no sumaruno. No lakit malako ti umuna nga apit. Isaruno tamanan ti agapit iti bulong. Kitaak man ti tsura ti bulong nga inyag mo. Ayan nga iti pangikiluan ta. Imbagak idi apakyawag. Saan ka de? Saan tan akilwon tapno mabibiit? Manungarot nga dati may sa akartaon. Medyo dakkelmet da ito'y karton mo. Ikang ka iti 50 mil. Anya, 50 mil. Oh, apay anas daw ka. Nayunak pa'y iti 5,000 tapumanaw kan dito Saan mo nga ibagbaga nga daimay mo insabat dito, ya? Ang ala, iyag mo nga rudan ta pumanawakon. O, kumusta tinapanam? Apay aparbangon pa'y ti panaglakom. Jack ni namnama akas diya kadakkel tinaglakwak bakit? Ni, apay. Mano ka di tinaglakwan nyo, tatang? Nasdaawak idi inikan iti 50,000 pesos. Idi Jack nakatagaray gapo iti sidaaw kaw. Ninayunan na iti 5,000 pesos. Kayat mo asawan. 55,000 tinaglakwam iti may sa karton? Kasta nga raw, kat inambas daawak. Saan nga taaday tamat tayo iparparit da nga imula? May parit man wano saan, imulak tanala ka nga imula, kin mayat ti paglakwan.
Ngam, no maiparit. Delikado, tatang. Delikado no makita na. Hanggang no di na makita. Pag namayaan, tamang yuli iti pirak. Ngam, pakaysag makamot, lakay. Nangalaam ka di gatang mo iti motor mo. Hintad ni tatang ko ti inggatang ko. Nangalaan na ngay. Katawan matinla ko yo. Ha? Inurnong napayla siguro idi Kasta ka di? Ti amok ngamin. Katawan mat mula yo ita anat natang. Kasta ti ibagbaga ti kakaruba. Apay ko mapakibyangan da. No addaman magatang kong alikaman ko. Mas daaw dalaang Saan nga min basta magatang ti motor? No awan kwarta madakkel. At damot pulis na masabat ka. Anyang kapatigagara na. Excuse me, tata. Adda ka di amuyo ang nagmulay ti may parit amula dito'y lugar yo? Anya kumaray ta may parit amula, Apo Pulays. Jay awagan da iti marihuana. Dakas nga imula day jay. Taado ti madi nga itden na iti tao nga agaramak. Awan ba't ti amok, Apo Pulays? Awan pa'y nadamag ko ang nagmula dito e banda. Amang ano inyo sa balya disaw. Adda nga minatiliw ka. Ag dinamag ang nagapo ka no dito iti bayer ang naglako iti ginatang tinatiliw. Ay, saan ka di ataga dito itinatilew, Apo Pulays? Saan? Jay nang gatang ti inlako ti taga dito itinatiliw. Nga maduktalan no asino day di ang nagmula kan bayer na. Kasanon dyan na bati pa'y amulak. Ano pa'y day jay? Amanan nga ilako. Nga masapul anata ng laeng. Tapno saan ta matiliw. Sayang tidak kala mapaglakwan man no makita dati ilako tayo. Iso nga rood nga urayam nga ibagak. Sakbay nga agpakita ka manen. Huston to no matangkanan manen ti bulong ti mulam. Urayak ti mandar mo. Apaman nga dabilin mo. Agapit kamin iti bulong ti mulamay. Ngam saan nga ijay sigod ti pangisabatam iti nasaw a karton manong. Sa balintok, Oray sa dino di tati ibagam apang isabatak. Isabat ko. Liklikam no adda umay agdamdamag. Agpamarang ka nga awan apulos ti ammom. Kaano takadimanan nga agapit iti bulong, tatang? Urayan tati mandar ni Mele Barok. Delikadon samat dayta. Apay nga adu kano ti agsawsawar a pulis nga agbirbirok iti mula a may parit a bulong. Umapala ang nagijay. Apay ko mga iparit dakit pagsapulan mag. Makadadal kano iti salunat, tatang? Adakadakwadan no abusun dati agaramat. Di mo mo't ipilit kadakwadan nga agaramat da. Saan ko maaga po iti kwarta kat aramidem lat may kaniwas lakay. Saan ko mo't nga ibaga nga agaramat da? Adamot panunot da. Ngam no awan aglako, maliklikan ti panagaramat, dagiti agaramat. Nagpigsamot da ito'y abagyon. Nagpigsapay ti angin na. Huwag nga raw. Sapay saan kami pa'y nakaapit iti ilako mi abulang. Amagan mo nabagyaw. Sayang pa'y. Sigurado lakid de. Nadadal ti mula tatang. Huwag nga raw. Nyamot na iti abagyaw. Amangan no pagayatan ti apo amadadaon. Tamakadangran kadagiti ang tutubong agaramat. Nagsayangan ti dakil ko maamapaglakwan. No maminsan, madi no ipapilit ti agmula iti maiparit. Kontrabina kit di ada iti abagyaw. Dinadal ng ti pagkwartaak kumay ti dakal. Itatanalpas ti bagyo. Kasano ti mulam? Makapasuron. Awalan. Insapli-saplit ti angin. Pinandagan dagiti root kan kayo. So nga awanan ti makita. Nadadal amin. Ay, sayang ang arod. Awanan ti mailako ta. Sapay no kastoy akalkalpas ti bagyo kat ngumina. Triple ti presyo. Ore triplet awan mutan. Inabak ti root.
Awanan ti makita abulong da. Nagaburan ni ti ruro at napandapandagan pa iti nasnas pa kakaykayaw. No kasta, awan nga rudan. Awanan Nagamburan nga rod di awanan ti makita. Adda kanun na kay danon kadagiti pulis, nga adda nakita da may parit amula iti nagmulaam. Nakamamat. Nakita nga adda pulis ana panijay. Adda kanun na kay baga, asika kanuti kanayon da makita ijay. Anya, adda nakakita kanyak. Kasta ti ko na tinagdamagak. No adda makita da akas itiin mulam, sigurado ang matiliw ka, agraman ni Meli. Ay, kasanon no adda makita ti pulis iti pantay. Ay, matiliwak lakit day. Ay na, kaya ti mabalod. Agyaman ka, ta saan apod no tinaidanon a report kada kami. Nulaad na nakita may amarihuana iji bantay. Sigurado amalungsot kay iji pagbaludan, tata. Sige panawan da ka pa'y ditoy. Ay na, agyaman ako na Diyos ko. No saan mo nga imbagyaw, ang mga no saan anadadalang iti mulak, kat mabalod ako ma. Ay na, ikarik, di ako nagmula iti may paret, na makapadakas iti tao. Di kaya ti malungsot iti pagbaludan. Liklikan ti agaramid iti saan anasayaat, tama nga no maisagmak ka iti odina nga inkanto pagbabawyan. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tinkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. El Oro con Sangre! Tinapalabas, Kimmaro ti panagkapoy ti salon at ni Lolita, gapu iti panagsikugna. Gapu tawan ni Don Esteban, dalatan Pedrita ken Benito ti nakakaammo. Insagana da dagiti kasapulan da itoy, ket impanda iti dispensary. Kabayatan na, makumikom ni Don Esteban iti asyenda. Kadwana ti katalak na alakay, ket napanda iti turod. Adu ti plano ni Don Esteban nga ramidan, banag ang nakaragsakan ni Ama Osep. Impadamag matilakay kadagiti mannalon ti amin ang napagsaritaan da kini Don Esteban. Binagbagaan na matenda gitoy nga agbalinda kumaanapudno a katalunan, gaputag paimutla kadakwada ti amin. Itagagayem, at tuyen tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Ni Senyor Esteban Pibintang. Wen, sinurot na kayo ditoy. Apay nga ta? Ay na, sapay kumaa, tamaas yan matlang ang iti asawa na. Kat umay na amuan ti kasasaad na. Urayan ta. Ha, nakarupangat. Dakas lakit di tigagara na ditoy. Urayan ta. Tapno maamuan ta no anya tigagara na. Imay ti asawak. Wan, senyorita. Ayan na nga rudan. Pimanaw matlaan, apaman ang nakasarita na ti doktor anang eksamen kan ka. Kasi Ammo kamadanagan matlaang iti may papankan ka. nasaya at launay no kasta. Masiguradok, senyorita. Edita,
Kaya't kon ti agawid. Ngam, kunadaan na say-saya at no dito'y kakailaan. Nasaya atan ti riknak. Kayat kumatlang ti agyan Ijevilla. Ad-ad ako mapuyak dito'y. Kasarita tangarod ni doktor. Wen, jak kayat ti agpaot dito'y. Talaga kayat kon ti agawid. Awanan ti rason. Makaamon ti nurse jay. Ison ti kinasarita ni Siak na manggatang iti amin a may resita na agas na agpaay kini Lolita. Aging ganay pasngay ni iso ti sikog na. Senyor, Ket sikat imang kitay dita. Iso laeng ti pagbayan ni Sika. Orayan niya na trabaho iti Villa. Awan pakasiknan ni Sika. ala, di pa'y kasla akla agaw awir iti ubing? Porke? Saan na kaya't ni Sika tinanamay na trabaho? Senyor, Noan niya tibilin ni siya. Iso ti masurot idita. wan senyor. Kat agyaman ako unay, tananam ay ti trabaho. Awan parikot, senyor. Naglaingan, agtugtugaw latan, di man la tumulong iti trabaho? Oy, apay, Pedrita. Kasla masiluan ta sungum ako mitkita iti ayan ni Edita ang nakatugaw iti hardin. Panagkunanan sakit may sametan a senyorita day tanga Edita Benito. Titsuranan, Apay, nakatugaw latan, nakasikawil, ako namlan asinon akanam ayan iti biyag. tanya ko materamiden na kat nakaturog samot ni senyorita iti kwarto na. Day tanga rod, no awanan ti ipaaramid ni Lolita. Rumbang la tumulong mat iti trabaho iti Villa, tawan mo dagitay babaunan. Magsasao ka, kasla saan ka babaunan. Di mo baliktadan ti sitwasyon. Adunay ti reklamong, Pedrita. Nagtrabaho ka kadilaan. Ad-adda masurunak a makakitkita ken ni Edita. Maditikas ta. Saan agaputa makitkita man nakatugaw ni Edita, kat ibagamon nga awan ar-aramiden na. Agpay sumad, idinto tanagado ti matrabaho. Huston, Pedrita. Siya kung timang tulong ken ka kadagiti trabaho. Di mon pakasikuran ni Edita. Arreglado na, amigo. Nalpasan ti negosasyon ti amin na vaka na maipan iti asyenda. Muy bien, amigo Alfonso. Dakkel tinaitulong mo kanya kiti daytoy. Awanan yaman na dayta, amigo. Agsubalit to ni siya kiti ado na panangistorbok kinisika. Amigo, awan rumbang napakadanagan ni Sika. Anya ti serbi ni data na agayam no santa na agtinulong. Sobra. Tinaramid mo, amigo. Negosyo ni siya ti masiknan. Isu na masapol met na adda katukad tinaramid ni Sika. Anya ti kayat mo, amigo. Ipagamla. Bueno, amigo. Tangay agpilit ni Sika. Mapanday ti tabirana. Ijay ti pagsaritaan ta, baya ti panaginom ta iti vino. Anya ti makuna ni Sika, amigo. Arreglado. Vamos! Mapantay ti taberna. Kat ni siyak ti gastos. Anya, nakasagana kaya aminan. Nasayat. Sigun kanyo Pepito. May deliver ang dagiti maramat a pagbakod. Imunan ni Pepito. Padaanan na dagiti truck nga ag-deliver. Mala, no awan ti maurura yan, mapantayon. Ay, bagmat kat ataw ni Dong Esteban Basta saysayaatan tayo lang ti agtrabaho.
At saka dakkel to nga uminto ti masagrap tayo. Oo, agbaligi ti amin na negosyo arugyan na. Iswa, ano san tayo pailaan nga? Urayan tayo! Nagpintas na buyaen dagiti arban ti vaka di tababa, Josep. Juan Siria, nagduduma ti kulong dagiti yung deliver di abaka. Wow, ada nangisit, kana damat labang. Pumarogan bumalasang ti kaaduan na kadakwada. Ay, ubing pa nga rod Kat ni matari pa ito iti gusto ay nabun aslakit di dagiti pataudin da nga orbon. Sigurado da ita. Kat nadaras to ti panagdakkel da. Nabaludbud to na dumakkel dagiti orbon, Josep. Mang Benito, anya ti pakakumikuman ni senyor mo nga Esteban? Jak masigurado, tadi nakmatan ikoy-kuyog kadagiti papapanan na. Dandani akon agpas ngay. Ngam, di naklata ikas kaso. Nagdakkelan ta si kugmo, senyorita. Mano abulan daytan? Piton. Niket, saan la amamin ano na madanon ti may kasyam abulan? Engem, nakadaktakkel. Amangan no nagkamali ka iti bilang, senyorita. Kasla siyam abulan daytan Sa anak-anak kam mali, Mang Benito. Mas dawak nga rod anay ko. Oh, apay. Abangan no pas ngay kan. Saan pa'y? Pangasim, tulungan nak. Kayat ko taginan na. Sige. Asibayan ka aging ka iti kwartom. Agyaman nak Mang Benito. Kanayo na kastoy. No aggaraw ti anak ko. Kasla nakapigpig sa atiro ti agdiso iti tiyan ko. Kaya't nasawan. Nasalun ato amaladaga ti ipas ngay mo. Wen siguro. Ala, ano sama? Sa nabale? Mabit lang nga urayan ti panagpas ngay mo. Kumusta ni Lolita, Edita? Nasalunat, senyor. Saan naliwayan ni Sika na si kaswen dagiti kasapulan ni Iso? Kaya't ni siyak na nasalon at ipas ngay ni Iso. Masiguradok dayta, senyor. Kas makita mat, nagdakkelan ti tiyan na. Saan ang mailibak adakkel ang maladagat ipas ngay na? Tila ang narigat, amangan no marigatan to amang ipas ngay. Amangan no marigatan nagpaiso. Adon tinakita ni siyak na masikog. Ngam, saan nakasiti dayjay sikog ni Lolita? Sobra ti kadakkel na, senyor. Dandani di pa yan makapag na. Nagdagsan ka no. Senyor, di ka kumaagungot Adalang salud-suda. Anya dayta? Kasla saan ka naragsak iti umadanin a panagpas ngay ni senyorita. Di ka kadi magagaran ang makakita iti agbalin nga anak yo? Depende dayta iti pasngay ni Lolita. Ha? Depende. Wan, depende. Hala, saan namang singa ni Sika? Panawan na dito. Wan, senyor. Awan. Talaga anatamnay ni Senyor Esteban may papaniti anak dake ni Senyorita Lolita. Agduado at talaga, no iso ti amaday jay wan no saan. Manang Pedrita. Anya ti ibagam, senyorita? Aldaw laangan ti bilangag. Madanon ton ti petsa nga imbaga ti doktor a panagpas ngay ko. Mabutang ka kadi? Ang mga nudi mo kabaulan, tagpas ngay? Diyakam mo. Senyorita. Manang Pedrita, kayat ko asukunam ni mamang ko. Nabayagan adikam nagkit-kita. Or-urayak day tangay bagam. Kayat ko makita kan makasarita ni mamang, sakbay ti panaganak ko.
Amangan kami, no. No. Ikagsangit, Amangan no jak malasat ni patay, iti panagpasngay ko. Anya, Diyos sa manangasi. Anya dahitan nga ibagbagam. Awan makaibaga. Ngam, dakas dagparparik na kanyak. Isa pa nga asim, tas sukunam to ni mamang. Wan, talaga ang mapanag idiayan na. Ibagamon no anya pa iti ibilin mo. Awanan. Uray anya ti di mo maaramid. Basta maayabam ni mamang. Wan, di ka matanagan. Mapanak itamot lang. Alan Benito, naimbag no kadwada ka, tagkasakaitan ado iti kabalyom. Nadardaras tama kadanon idiayan ni Dunya Agusta. Jak mabalin nga ramaten ti anyaman diti Villa, ajak ipakadak ni Senyor Esteban. Iso nga ipakadak pa kenkwana. Anya? Anya dayta, Benito? Senyor, bilin ni Senyorita sukunin ni Pedrita ni Mamang na. Ket dua kami kumamapan, tagkasakay kami iti kabalyo. Saan na trabaho ni si Katimang sukon iti no asino di tanang tao, Benito? Senyor. Si kalaeng timapan, Pedrita. Ado to Brian ni Benito di Villa. Owan, senyor. Ala, mapan kan Pedrita. Kunak tumat adinak iramraman dita trabaho. Ado ti trabaho at irumbang ama itantan. Nasaya tamo ni si kadayta, Benito. Hala, mapan kan Pedrita. Mapan ka nasiksika. Oh! Oh! Ayaban ni si Kati dua na kabalyero na pinusgan ni siyak na gwardya dito'y rancho, Josep. Un senyor! Nadaras ti amin na trabaho dito asyenda. Kapot a kompleto ti maaramat. Adumet ti obreros. Taday ti birbiroken dagiti labrador no malpasen ti panagrata. Kasapulan ni Isuda ti sabali na panggetan. Kadayta. Nairingpas na dagos ti bakod ti rancho. Isuda gitan dagiti agaywan dito rancho. Sakayan ni da kayo dagiti kabalyo ni da kayo. Senyor! Agbadimat ni sika ditoy, Ose. Urayan ni sika ti panagsublimi. Ewan senyor. Papanan nyo ngay. Apay nadamagan ni sika, Ose? Dispensaram, senyor. Saan gaya mamay parbang ti panagdiamag ko. Awan pakaseknan ti Oreasino, no anya ti plano ni Siak nagdakiwas iti kabambantayan. Kan kabakiran diti Hacienda Gabriel. Iso na agulimak laing nita kayo. Dispensaran na ko, senyor. Vamos, caballeros! Ano ka kinunamat, Benito? Kasta unay ti daras ko nga imay dito yung rancho. Ta, ipadama ko kini senyor ti kasasad ni Senyorita Lolita. Ayan na kaday. Kadwa na dagiti dua gwardya dito rancho. Nagsawardya iti bakir. Imbilin na nga agurayak lang ditoy. Hanya nga minti kasasaad ti asawa na Benito. Agpasikalan. Ngam di na kaya ti maipan iji dispensary. Kaya't mga asawan aganak ni Senyorita Lolita. Wan, ngam kasano da ito yan. Marigatan ni Senyorita Lolita. Ngam urahin na kano ti asawa na. Ta iso ti agdesisyon may papan iti panaganak na. Anya! Anya ti mapasamak kini Lolita. Gagayem, di uliway na denggen ti tuloy tinubela tayo anapauluan. El Uro con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino.
Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kenda ito'y ng istasyon. El Uno con Sangre!